toloba na se tozoyoka te ganga ganga bongama hey bongama tout se fait ici bas tout se fait ici bas tout se fait. Voilà, fidèles internautes, fidèles téléspectateurs, vous qui nous regardez en ce net moment, sachez que nous sommes déjà à ce grand festival Couleur Café qui va devoir recevoir l'artiste et musicien Werrason tout à l'heure sur scène. Alors Werrason était donc très attendu à ce festival et aujourd'hui nous sommes samedi 28 juin. Nous allons voir Werrason sur scène, mais nous travaillons avec le grand réalisateur David Angali qui va devoir nous faire balancer en tout cas tout ce que nous aurons droit à vivre ici dans ce festival organisé par le Royaume de la Belgique. Le festival se joue en 3 journées. Donc il y avait vendredi, aujourd'hui, samedi et dimanche. Mais curieusement, c'est seulement aujourd'hui, samedi, le jour de la prestation de Werrason, qu'il y a sold out. Werrason reste le phénomène de la musique africaine et aujourd'hui les phénomènes de la musique mondiale et européenne parce que c'est son jour aujourd'hui samedi 28 juin qui a sold out. Donc tout à l'heure vous allez vivre ces reportages exceptionnels avec David Angali pour vous faire vivre bien sûr ce qui va se passer ici à ce grand festival Couleur Café.
Vous allez chanter avec moi. Est-ce que ça va?
Bien-aimé dans le Seigneur Shalom, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash, représentant légal à Ophelina. Jésus est mon papa. Jésus est mon papa à Kinshasa, déjà Bosunga Kaboyebi, Tozana Kache Kauka, Tokangamina Université Kimbangiste, c'est Prince Bongo. Ça fait déjà une année, Toza Sosuna Ophelina, Jésus est mon papa, Nagoma, Couleur Café initiative, Topana Nagoma. Ça fait déjà une année, Tozana Ophelina, Jésus est mon papa, Nagoma. Toza plus ou moins na 58 enfants, Nenge Bozomona, Nabilili. Et bazo benga biso les sous baba qui sabana tozo ebate to juste na ndaku ya 5 chambres tozo ebate ba ovanda wapi ba kolala ndenge nini tala bana kutu bazo vanda la mabele. Il y a vraiment beaucoup de difficultés na Goma précisément na est bisika bitumbizali par rapport à la situation ya mboka, par rapport à certaines réalités aux passées na mboka nde nazo senga bande konyoso ba vrai patriote nyonso to sunga bana oyo bazo kufela ba parents na moment ya guerre ezanga ndeko na yo pasteur Israël Nash naza juste simple individu o nzamba pesi mosala ya kobokola bana et ce qui ngai un simple individu na ju capacité à kosunga bana combien plus fort l'état nde na sengi na bato nyonso ya motema malamu bato nyonso balingi basunga ba ofele à Jésus mon papa Goma ba contacter biso na numéro bozomona numéro na biso za plus 243 89 72 32 229 tous la lisungi ya bato nyonso pour na bana o baza na Goma précisément pe ba o baza na Kinshasa. Je suis un vrai patriote, tu es un vrai patriote. Tout ça la mboka na biso ata pona osonga pe koboko la ba ofele na kombo na Yesu na pesi bino botepe. Ciao, merci. Jésus est Bonsoir Kazami na kwa balanti rien. Basala pona amour propre. Mon rôle métier tombé du ciel. Tombé du ciel on a coutu donc c'est-à-dire Allah la gana maison la maison mais ces amis. Alex Timo ya za nitembo. On a présenté était Bruno Lubic. Ah, bon propre. Na waka kopona. Bon propre. Tombé qui est